50 gram margarin gula pasir. Mixer sampai tercampur rata. Masukkan 4 butir telur. Mixer sampai gula larut. Masukkan 200 gram tepung terigu, 20 gram susu bubuk dan 30 gram tepung maizena, 5 gram baking powder.